Estoy cansada de ver videos con efectos de sonidos o muy fuertes o fuera de lugar. Voy a dar algunos de los sonidos que me encanta usar, que son mucho más limpios. Pero si quiero cambiar de plano, utilizo este que me encanta. Para hacer zoom, transición corta, a mí me gusta este. Mi favorito. Que aparezca el texto escribiendo y tengas el efecto. Cuando quieres verte misterioso, tengo dos favoritos. Este y este. Y vamos a hacer algo. Si tú quieres empezar a elevar tus videos, escríbeme en lista y te envío 15 efectos de sonido que me encantan.